Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali warsa 2026 mangkin pacang mamargi salami abulan, ngawit saking tanggal 13 Juni kantos 11 Juli warsa 2026. Inggih pamungkah puniki miwah Ped Aya puniki nedunan panyiunan seniman Bali sane magenah ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Niti Mandala Denpasar, rahina benjang. Pamungkah miwah Ped Aya, Pesta Kesenian Bali warsane mangkin kamargiang rahina Saniscara, tanggal 13 Juni, ngawit galah 3 sande, sane magenah ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali, Niti Mandala Denpasar, raris kalanturang antuk rekasadana kapertama PKB, saking kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dedari sareng ISI Bali, magenah ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Art Center, ngawit galah 8 wengi. PKB warsane mangkin mamargi abulan antuk nedunang panyiuan seniman sajebag Bali. Sane mabinayan ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsane mangkin, ngwentenin selah anyar indik panyarengan event organizer utawi EO antuk pinih kapertama, tetujonnyane antuk digelisang administrasi utawi honor saha nincapang rasa degdeg para angga seni. Pemprov Bali ngulengang yening EO puniki nglintangin mekanisme resmi e-purchasing berbasis e-katalog, mangdane anutin uger-uger pengadaan dan jasa pemerintah. Juliana, Bali TV.